Bi·sa mitingo chanchia, anga basako dal·gen, anga basako kamai dakna, kamai ka·na man·gen, iko chanchi tingtinga. Indiba jensalo kamai dakna man·aha, dal·manaha mo. Ua miting somoio bi·sa salna ka·paka. Bi·sa salo baditan kusini dukni, mamung dukni dongjachim mo. Dakpile kusini katchani salgimik cha·ani dakpile roramna mo. Baditana suknichim bi·sa mitingon dake ka·pak man·a chanchie. Indiba jensalo bi·saa, bi·sa miting somoio chanchia anga basako dal·gen, basako tangka kamai dakna gita man·gen mo, iarangko chanchia. Pantio chanchia, anga basako jik ra·na gita man·gen mo. Basako anga bia ka·na gita man·gen mo. Ia dake pantiode chanchia. Indiba me·apa ong·ani ja·mano, nokdangbako dakani ja·mano pantini saldarangna ka·pak man·a chanchie. Pantini salrango namachim. Bani jik ra·a, bani mai daka. Sku taning rokroka mo. Me·apaode indake chanchia. Indiba pantiode chanchia, anga basako bia ka·na gita man·gen, basako jikko ra·na gita man·gen, iko chanchia. Indiba jensalo jikko ra·aha, bia ka·manaha, nokdangbako dakaha. Unode panti salon dakpile ga·suachim panti mode. Mamung tension dongja, sku rokrokani mamung dongja. Mo dakpile videorango bel·bele dongna gita skatang roram gita man·achim. Da·ode, ayau, nokoni okkachikonon jikgiparang bachana, bachina, wakeng kokeng dakarongjok mo. Ia dake ka·paka. Beben an·ching janggi tangaode, an·ching jeko am·a mo, uko chu·sokani ja·mande batanggimin salna an·chingara ka·paka. Indiba da·o jegita dongenga mo. Da·o jegita dongenga. Da·o anga panti. Ambin jikgipa ra·jokode angaba nokdangbako dakjokode ia panti salrangoni somoirangko gisik ra·atgen. Aro me·apa ong·joko ba bura ong·jokode, budepa ong·jokode ia panti salrangko gisik ra·atgen.